Le bateau il coule. Attendez, j'ai une idée. On t'écoute. Pour pas mourir, venons sauter dans l'eau. Eh, les gars, je vous jure, on est en train de couler. Au secours. Regardez-lui là-bas comme il est en panique. Wesh, il y a un bateau qui coule. Non, ça se trouve, c'est pour un film. Jamais eu d'enfant, je me suis jamais marié, j'ai jamais eu de meuf, et le pire, je suis puceau. Mais genre là, y a pas de solution là. Moi, je vais aller sur Google, attendez. Donc, comment faire pour... Je suis vraiment désolé. Espèce d'enfoiré, t'as vu, t'as fait quoi mon téléphone? Mais c'est pas grave, dans tous les cas, on coule là, on va tous mourir. Mais moi, je m'en fous de mourir, je veux mon téléphone. Igo, ça sert à rien de prier maintenant, hein. Fallait prier avant de monter sur le bateau. Attends, ils me font des signes. Salut! Vous allez bien? Ouais les gars, on est en train de couler, regardez. Moi je vous ai dit, venons sauter dans l'eau. Dans tous les cas, les requins ne pourront pas tous nous attraper. Les gars, à 3000 gemmes, je saute dans l'eau. Mais toi, la tête d'homme, tu aurais payé mon téléphone. Ah ouais? Et comment? Y a un magasin Apple dans l'océan? Putain.